Tak biłaś pojebanych Michala, no. 100 kilometrów od kąta Szweda. A jebesz bację, ale to jebesz. To jest prejaw alkoholizmu. A ty się prejaw kokosy. Nie budzę go. Czemu ty piciu baba, ty nie wiesz. Co się Jak on chcesz pić, ty kokos Michala, ty kokos. A te Mariani nie da płaci. Maliście seks po telefonie, a nie dokończył. A ty się mal kopę po manteru. Jasne, to jest prawda. No pisz grota zajmem! Nikogo hołdasz! Ale się odbył! Ale zamperskiego nie. Ale na zmartwychwstanie. A však Igor pôjde, bo tu pošli dolu a Igor však horšie žije. A on, ja tu budem spať. Normálne seks si stal spolu. Mal si? Otwórz okno. To vyrutíme. Igor, to je advokát. A skočíš za náma. Čo ma čuchujel? Alebo čuchujel. Halo. No. Picie nie jest tam. Bo to masz tu na picie. Maruszkę co Gadziowska, picia tam była, żudnata. Spinava, No to je z prawami se Ale však jaké je plese medzi nami, A czekaj jak twoja frajka! Czekaj wyklaczka wyjebana to... Živa kupre medzi nami rošte, však po potoke treba piča rošte. Ale však to ty ma... Ale však ona nie gadziowna jak twoja Maruszka. Ale ja ju nepochopím, však ona je jak opica, chápeš? Ona coraz spoločne to dedo, že má ruky. Ale to jest dobre. Ale však to nie To jest jest dobre. gadzika jak Ale však Maria. ty si możesz wybrać. To nie jest gadzika Ale jak Maria. chápeš, ale moja Maria je panienka Maria. Ale tvoja Zuzka je moja kurva, No Zuzka. ta twoja Maria to škreda. ona je dźwignuta, ona nie pożyje źle, tylko nigdy, znasz. Nie, to się ona nie požieš, že taká, ale tvoja... Jo, Maria tvoja nie požieš sprchovať si gel, alebo aspoň nejaké čistiaci prasad do piča, ani Savo nemajú doma. Ale Savo. Savo, že by to tu plesen Samo vyčistilo. originál, Ty Vajteny. od nie bierz partyce, wyłącz katygena. Barry się zmęczniał. On je moje bazooka. Čo? Mam sobie bazooka. A wy to mi skočí za nama. Mám sobie bazooka. Ale ja za nama. Mám sobie bazooka. Mám sobie bazooka. Ja nie mam do pici! Však ty piču voláci, bo od vás dýchne všetci. Zaraz vás zajmem! Do piči! Ja nie rozumiem. Jeden za druhým bude ten nás podľahol, vy kokoci vás zajmem! Tak chod do piči, ty kokos! Chod do piči! Ja nie się rozumiem. A ty tam nie stoj, bo ty nie vypadni sa tu. Vypadni ty kdeňo! Ej, Jacko, že Jacko? Idź dole! Idź dole! Chuj jak nuty maďarský. Możesz. Możesz. Hej. To tu się raczej nie plec. Możesz. To możesz. A myśmy byli panowie, ale strasznie. Ma tu dziś raczej nie na izba tam był. Ja nie chcę schodzić, jest. No. Ale boli ci bar? Za pod wypić, za przestań taką. Ja nie chcę, ale ja думаю, że lepsze posłuchać o 3 schody niż i. Nie, Matusz, ładnie nie chcę, wychodzę. To mamy powiedzieć tyle. A ty pieniądze mnie łapaj. Hej, nie bij, hej. No bo ja się nie... Ale to się kamaraci. Nie potem, się podobało. A ty się nie Ty się podobała? zaczął gali? Diało! Ukarał ujścia! Johnny, poczekaj. Ukarał ujścia! Johnny, poczekaj. Johnny. Co poczekaj, nie dajmy. Teraz już widzę telefonie, jak bliskasz. Już widzisz, że się popadaj. Co wy jest jebem? A to już kurde. Jak myślisz, moja? Jakby się widzą. Tak, powiem tak. No, jakby na ebece... Ja bym kończył. I tak, wyślę dalej. Sorry, nie chcę. Tak chcę. Daj sobie lata. Nie ma sobie jedną. A to jest tutaj, ja mam nowy styku. Hej, aż jak pójdziemy do kręgowcu, to kazała, że pójdzie z nami, to się no. Jeszcze nie. A każdy za radą.
Baniacki poszedł do kupelu. Ale nie, Widzisz, na wielko. nie, bo ja nie biję. Tak, pewnie. My z Johnnym nie pikamy. Jest przysadany. Johnny, damy mnie. O, do pici ty. Dobra, to sami patrzy. Ale ty prim pici, bo ty dignie, vera Boże. Vera pisam. Ale czekaj, dam sobie siedni, a walczy. Nie łyska. Przestań dychać, bo już... No, żwala, kiedy wylotował. Ale to, Miszu, to się ty ścierał mleko, bo... Waliczek jeden. Podliczko, nie? Ty się... Po mleczku, ale jak ty, bo Matusia zrobiłem ty, ale jak tu zaś to już ty Wiecie co? Ja mam tam na Woda się nie Matuś, nic nie stało. Woda się nie sobie tu do pici. Na to, a my nie szło na drugą. Zavrite dvere, a lijeti u noktom. Hi. To było ironiczne. Nie, bo ironicznie ja, ha. To znasz tak. Było dneska jeszcze zaspali z tej paśniczki, nie? Której? Ale to wszystko wyliwało. Malicy tak to domu problem. Tak ci powiedzieć. To ta owca do której zaczął piciowała. Ale ja nie piciowała, tak ci po... Ja nie znam, że się... Na piciu jak Daniela mi oferowała, to ta... Daniela Ona ma... ma ponad na wielkiej kultury. Daniela ma oholenu do ciarki. Tak mi kazała. To do czarki! Kiedy to ma brat, to mi będę piciu! Ja chcę widzieć do czarki piciu! Ja widzę do czarki piciu! Ja się łapuję! Ja do czarki piciu! Ja się łapuję! Stoi z posele! Mam że oni nie wiem tak tak jak ja są tak, wybornie tak. Do czarki piciu prosty. Do czarki piciu. Wyjebał to za haszlerku. Wyjebał to za haszlerku. Uderzone. Nie, już nie, Ale ty uderzyłem tak udora ludzi. Ale... Czemu Ford Bo w podobie ci genioł. Ale że są popatrz. się stacjonowałem, pytam się. Mam już podobie ci genioł! A zawrij to te drzwi. Ja to nie komunikuję. Nie Do pici nie odzywaj się. Gdzie do pici? Nie odzywaj się ku mnie. I do pici. A nasz mi był, sam żebym poszedł do pici. No Ale tak. ja powiem za morzku, powiem, że walę. Ale ty buzerant, kurwa ty wyjebany. Skończył się u mnie, daj mi pokój. Nie odzywaj się ku mnie. Jak Maryjasz, to pani Ale nie idzie o to, że Maria do pici tutaj i malować jaka picia nie na ty genioł. Ja nie jestem znać, bo to obycianie odpadł, bo ona się nie narodziła, ona się wyskitla. Ona nie umiał przyrody. Malo, ale to już... Umiał przyrody, a przyroda się zmienila, że już stworzyła taką Malo, ale zanutniejszą. jej otoczenie nie alkoholik. No to pyszne. O, czekaj, náhodou, Maruszka nie ma alkoholika, że teraz tylko Ale nie twoje to dotknął. jest alkoholik. Ale ja sam na to hrdý, słuchaj, bo nie mój vlastný, słuchaj, bo nie mój vlastný. A budeš mať tak vlastný na Ale słuchaj, bo nie mój vlastný. Ja idę to jeden z biznesu! Postawił się, a Matisz pojebiesz. Ale do pici! Kokosu, nie! To jest nie Bo nie mój vlastný, to presta. Nie, to nie własny. A no nie vlastný. A się ty zdał własny. Dobre. Takiego chuja to by się nie zdało. To ja som zadował. Nie, bo już dobre. Nie, ja som o Marichu, to rąbę. Dobre. Nie, Digo. dobre. Dobre! Diga, ją. A twoje to ty rozwalili to. Co? Twoje to ty się kurwa to. No a co, aspoň zarabiam cash, nie? A to jest dobre, ja by mogło być. To je hoši. Ticho. Jasno, ticho, naljeva. Poznam také reči, ale ja musel dávať pozor, bo tebe oce nezomrelo. A co? No ale może każdy chuju. No ładno. Może pici. Ježiš Maria. Fazi. No. Posem. No. A skaž mi scéno. Bez opicia. Lenin ma scéno. To się kokos. Šaku, to je buknu skojis. Ja idę pić walią.
No dobrze, musimy zbijane jak kiedy pójdę? Jak september. Już jak september urzędy, ja będę jak december. Miszo, chcesz? Na 14. Daj mi. Chcesz? No to szybko. A ty chcesz? Ja nie, jak Maria. No my dvoje dneska sme alkoholické partnery. Čakaj, bo to tak na kerosíne. A nalej Marii. Aj za Mariu, Najlepszanie, no. partnerku Čakaj, seksuálnu. nalejeme Zuzi, 54 spoloci sú aj pre Zuzu, aj pre Mariu. Nie, že to Maria veľa s tým bol na furfeste a furt ziga tam na diskotéke. Ale už drž piču, už skočili tu na do seba jeba, dobre? Lebo my s tebou nebudeme potom byť v partiu, keď budeš. A ty 3-5 dní partiu dva rozky digenov. Využenie pani Co vystrepal? Mačko alebo Vládko? Alebo Čo? Jurič, ja nie som pani, nie. Však pije, a potom ja. Igor, to by dobre. Kto? Jurič, to už není pani z Bohoniou. Ale ja som sa čudoval. No, že Jurič, Volajte Danielu, naj zrobiť projekty týmy, dovolené ja som zrobiť sa týmy. čudoval, že čom to tie ovečky už tak ticho sú. Hej, vyššie, Máte získovať Danielu, naj zrobiť týmy. Máte len číslo. Má tu daj číslo na Danielu. Áno. Daj. Ty Keňo.